وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an babut tasbihi utawi kikubab jelasaken tentang wajan tasbih, bacaan-bacaan tasbih. Wa du'ai lan bacaan doa kapan fi sujudi ing dalem sujud. An Aisyah radhiyallahu anha saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha qalat dawu sapa Sayyidatuna Aisyah kana ono sapa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku yukabbiru iku yukthiru ngake-ngakeaken memperbanyak ngakehaken sapa Kanjeng Nabi ayakula ing ento ndawaken sapa Kanjeng Nabi fi ruku'ihi ing dalam ruku'i Kanjeng Nabi wa sujudihi lan sujudi Kanjeng Nabi ngakehaken subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ufirli Allahumma ufirli Allahumma ufirli. Sing artine subhanakallahumma subhanaka maha suci panjenengan Allahumma do Gusti Allah Rabbana do pangeran kula wa bihamdika lan kelawan napa niku muji ing panjenengan Allahumma do Gusti Allah ighfir mugi-mugi nyepuro panjenengan li maring kula. Alasane napa kok ngake-ngakeaken doa ing dalam sujud Kanjeng Nabi kok maos niki subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ufirli ya ta'awwalu hale anut perintah sapa Kanjeng Nabi ya ta'awwalu hale anut perintah sapa Kanjeng Nabi anut mengikuti perintah Al-Qur'ana ing perintah Al-Qur'an. Riwayat dari Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Sayyidatuna Aisyah mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam memperbanyak bacaan ketika waktu ruku' dan sujud, memperbanyak bacaan subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Ya Allah Gusti kelaban maha suci panjenengan ben kelaban mocih de kaajunan do Gusti sepora aki itu sedan kaula padahal Kanjeng Nabi lepas tek sepora tusan liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqimah. Tapi dari rumah Kanjeng Nabi selalu berharap bahkan benih hanya sekedar membaca, memperbanyak bacaan nikah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ufirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ufirli. Nah, dasar apa? Ya karena rot ke Al-Qur'an, Kanjeng Nabi memperbanyak bacaan nikah karena rot keperintahan Al-Qur'an. Idza jaa nasrullahi wal fath وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Idza jaa nasrullahi wal fath, ketika bantuan dari Allah Subhanahu wa taala telah datang kepadamu, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, dan kamu menyaksikan mereka masuk dan memeluk agama Islam bergelombang. Saking dari banyak orang masuk Islam sampai agelombang, aumba, afwajan.
Apa saya perintah dina Gusti Allah ketika Kanjeng Nabi mendapatkan pertolongan dari Allah dan menyaksikan mereka memeluk Islam, masuk ke dalam agama Islam, saking diribenyan sampai enggak ombe afwajan. Apa Kanjeng Nabi open house istilah yang mangken? Bungkuna terbuka kemudian mengadakan makan-makan? Lah. Apakah Kanjeng Nabi hura-hura? Apakah Kanjeng Nabi melakukan hal-hal seperti orang-orang yang mendapatkan pertolongan kemudian mendapatkan kemenangan? Enten. Apa saya perintah dina Gusti Allah? Mun oleh bantuan, oleh pertolongan, oleh kemenangan, fasabbih. Pebanyak maca tasbih, wastaghfirhu ben pebanyak maca istighfar. Sini ke mestinya nyalon DPR tetih umpama bener cuma open house makan-makan punya atas punya istighfar ke Gusti Allah karena oleh nasrun minallah, oleh pertolongan dari Gusti Allah. Jadi bupati tim aja ke timnya untuk merayakan kemenangan apa? Istighosah mendatang biduan tadi. Ketika nikah pun perintah Al-Quran, ketika Kanjeng Nabi melihat menyaksikan Islam nikah paringin kemenangan tina Gusti Allah, bahkan sebagian Sayyidina Abdullah ibn Abbas ketika ngartein ayat nikah, idza jaa nasrullahi wal fath akhirah al-ayah, Sayyidina Umar bin Al-Khattab dan para pakar tafsir daripada Al-Quran setuju ngartiin aneka adalah merupakan bisyarah, kabar gembira dari Allah karena Kanjeng Nabi beri kemenangan di Gusti Allah. Makkah kuasain di Kanjeng Nabi kocak Fathu Makkah, beri kemenangan di Gusti Allah, mampu menaklukkan kota Makkah si asalnya dalam cengkraman orang-orang kafir. Beri kemenangan di Allah Subhanahu wa taala. Sahabat selain ini kecuali tafsir Sayyidina Abdullah bin Abbas tak pada. Ya tanya ki, napa tafsirna pengertian daripada ayat idza jaa nasrullahi wal fath. Ayat dia bener ayat bunga, aslinya ayat sosar ya jan. Mak bisa sosar. Ayat dia nuduhaki Kanjeng Nabi sekejak ki saya itu. Ada korelasi tak nyambung. Beri kemenangan, beri bantuan, beri kekuasaan yakni Fathu Makkah. Tapi justru neka dabun Sayyidina Abdullah bin Abbas justru ayat neka takwil lah, bener tafsir takwilnya karena ilmu takwil neka tak sekepin orang andi. Sayyidina Abdullah bin Abbas ampun oleh tua dari Kanjeng Nabi, Allahumma allimhu ilmu takwil, ya Allah paringin ilmu takwil kana neka. Mun tafsir nggih gelek nih kempunan beri kemenangan tina Gusti Allah, beri kekuasaan tina Gusti Allah untuk menaklukkan kota Makkah. Kecuali takwil Sayyidina Abdullah bin Abbas unja aja bener kabar gembira aja, kabar sos saja aja berarti Kanjeng Nabi sekejap ki saya itu tuh mah bisa beri kemenangan kok saya itu pak apa aja mula menang bujer sekejap ki nah jongok bintang film bro panduri ada jotos na penjara. Mula menang berarti sekejap the end selesai bro. Mula Kanjeng Nabi lah beri kemenangan berarti sekejap tugas Kanjeng Nabi tak ada lah. Islam beri kuat, orang Islam masuklah berlomba. Napa? Bergelombang banyak tertarik ke agama Islam. Berarti tugas Kanjeng Nabi para tak ada karena Islam lah beri jaya bi Gusti Allah. Ongguan tak abib dari ayat kata orang sekejap Kanjeng Nabi sobung umur. Neka ilmu takwilnya mana? Takwil bi Sayyidina Abdullah bin Abbas. Nah, ini kepelajaran nih kah? Jadi menoleh kemenangan sampian, menoleh kebungaan. Esora banyak tasbih, maca subhanallah, dan maca istighfar astagfirullah. Nah, Kanjeng Nabi ini ke memperbanyak nih ke dalam rukun bener dalam sujud tuh. Masya Allah.
Sampai Sayyidatina Aisyah nikah pernah situng saat nyariin Kanjeng Nabi, kira Kanjeng Nabi ini keluar. Sarein demam Kanjeng Nabi, pikir mios dari dalam Sayyidatina Aisyah, ternyata beliau dalam keadaan sujud. Abid asara. Abid sujud Kanjeng Nabi ini luar biasa abid tuh. Ya karena kedekatan seorang hamba dengan Tuhannya ketika dalam keadaan sujud. Dalam situng hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an, beliau bersabda, aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid fa aktsiru ad-du'a. Yang paling dekat daripada seorang hamba yang paling dekat kepada Tuhannya, maka ketika dia melakukan sujud, jarak saya paling semak antara seorang hamba dan pangeran wa huwa sajid, tepana sujud. Mangkan jajak sekejap mau sujud. Karena ini kayak bekto sampean mak semak ke Gusti Allah, fa aktsiru ad-du'a. Maka ketika dalam sujud nih banyak doa. Nggih bacaan-bacaan biasa kan saya tetap baca. Bukan berbanyak doa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik Allahumma ufirli. Subhanakallahumma bihamdik rabbana bihamdik Allahumma ufirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdik Allahumma rabbi ufirli Allahumma ufirli. Ini kebacaan sampai Sayyidatuna Aisyah nikah tak kuat ajaling Kanjeng Nabi nikah dari abid tak sujud. Ya, karena Kanjeng Nabi nikah tadi orang yang paling semak, tadi orang yang paling kecintain di ngajunan Allah Subhanahu wa taala. Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid. Momentum terdekat seorang hamba dengan Tuhannya ketika kapan? Wa huwa sajid, ketika dia dalam keadaan bersujud kepada Allah. Sujud ke Gusti Allah. Lah nikah saat-saat paling semak ke Gusti Allah. Justru abe dalam keadaan saya paling rendah, merendahkan diri karena cetak bea sujud dekat ajunan Allah. Saat nikah pun kun panjenengan kocak orang yang paling semak dekat Allah Subhanahu wa taala. Jadi walaupun aku tok etana tapi munajat dekat Allah Subhanahu wa taala semaha agung semaha luhur. Jadi walaupun aku tok ke tanah amecah bacaan-bacaan ning tanah nikah keutamaan engki gak itu sujud ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nikah cerita beri pun lain jelasaki orang yang masuk neraka ki yang kes dina Gusti Allah barokana apa? Barokana anggota badan petok nikah jabhah deui tanang dua toot dua ben koncoan kriki napa kriki-krikin soko dua saya ke biasa sujud aneka kuaku memancarkan cahaya, kemudian haram bagi apa neraka untuk ngoper anggota badan sekebia sujud dekat Gusti Allah. Namun sujud melekot sekira melekot napa krikin soko nika cocol banyai muzayana nika sini kamun mare sopu lambek bu-ibu sepo-sepo kasa elang ker budi nika sampai keluar are ngomber are ini tak toron. Belajar sholat, belajar tahiyat, bahkan sujud ini perhatiaki serang bahnya muzayana. Jadi mon boda soko tak melkot tempak bi mbah ni. Soko tak melkot tempak serang mbah ni. Nah orangnya lakar kerang. Nah, sampai keluar are baru duha, baru banyak peleman pun orang enggak aku lagi kene lambe. Banyak ibu-ibu kok sepo ni kah? Sholat berjamaah sopu berjamaah sareng mbah tak toron kecuali sampai keluar are kemudian sholat duha lah selama masa antara nemare bojong sopu sampai keluar are ini kah ngaji Quran kemudian latihan sholat benar sini kene setiap hari setiap pagi Masya Allah ya jadi ini kan apa esoro napa anjuran esoro memperbanyak bacaan tasbih yakni subhanallah dan bacaan istighfar. Apa dasar? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Tayyib. Wa anhalan saking Sayyidatina Aisyah aidan halemane padha karo riwayat sing dukur niku
anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Kanjeng Nabi ana iku yad'u donga sapa Kanjeng Nabi fi sholati ing dalem salat. Maksudnya fi akhir shalah yakni fi sholati ing dalem akhiri salat. Oh mboten fi sholat ing dalem salat. Karena ana sapa Kanjeng Nabi ana iku yad'u maos sapa Kanjeng Nabi fi sholat ing dalam salat. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr wa a'udzubika min fitnatil masiihid dajjal. Dajjal al-kadzdzab. Wa a'udzubika min fitnatil mahya wa fitnatil mamat. Allahumma inni a'udzubika minal ma'thami wal ma'ram wal maghram. Nika tuan Kanjeng Nabi kapi nika. Masya Allah. Cik sempurna na Kanjeng Nabi ini. Nika tak ada ibadah yang melebihi sebisa nyalep ibadah Kanjeng Nabi hatta malaikat. Tak bisa. Artinya Allahumma do Gusti ini sak temene kula ingsun maknana karena pun munajat ka Gusti Allah. Iku a'udzu nyun reksa kula bika ing panjenengan min adzabil qabr saking azab kubur. Apa Kanjeng Nabi seksa atan ing alam kubur maki minta raksa dari azab kubur. Yitantona punten, Pak. Kanjeng Nabi selalu doa Allahumma inna as'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, kau lenyoon keajunan selamataki Allahumma inni a'udzubika min sakhatika Allahumma inni as'aluka. Ya Allah, kau lenyoon keajunan swarga banyon raksah dari apoe neraka banyon ridhona panjenengan Gusti. Apa sih kau lebih Kanjeng Nabi coba lek kapi nih ridho la pasti wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Kanjeng Nabi sapora la pasti liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Sebelum ban semarin umpama Kanjeng Nabi andi dosa umpama king tak mungkin mustahil mohal. Umpama Kanjeng Nabi andi salah andi lopot andi maksiat jamin bi Gusti Allah sapora. Umpama Kanjeng Nabi ngelakonin situng kesalahan sapora tapi tandi Kanjeng Nabi tandi kesalahan sama sekali tak pernah Kanjeng Nabi ini kah andi salah ke Gusti Allah ini tak pernah. Nun nabi-nabi selain kita mana tobat ke Gusti Allah. Nabi Adam apa keluar dari surga atobat Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Ketika Nabi Adam atobat ke Gusti Allah. Nabi Yunus gak akan suka kecuali Kanjeng Nabi ini kah beda Nabi saya cuma tugas bi Gusti Allah menyampaikan agama tapi tak perintah untuk perang. Kanjeng Nabi ini gak komplit. Iya soro nyampeaki agama syariat ya perang Kanjeng Nabi ini kah kurang lebih petolekor peperangan Kanjeng Nabi ini kah perang mau tak segeme petolekor peperangan Kanjeng Nabi ini kah perang. Masya Allah. Jadi tada dari para nabi ini kecobaan kecuali Kanjeng Nabi ngerasaki cobaan. Jadi cobaan para nabi ini paling raja cobaan Kanjeng Nabi Muhammad SAW paling raja. Makanya orang yang paling kecintaan bi Gusti Allah ya orang yang paling banyak cobaan. Idza ahabballahu 'abdahu ibtalah. Ketika Allah Subhanahu wa taala cinta ada seorang hamba, idza ahabballahu 'abdahu, ketika Allah taala cinta ada seorang hamba, apa saya beri tini Gusti Allah ibtalahu. Coba bi Gusti Allah. Keng cek minta coba sampean. Tetap minta selamat dari coba. Keng mulai coba berarti Gusti Allah abrina kedudukan ke panjenengan. Dia dari pesantren, murid madrasah. Mun tak ada ujian mosok bisa nggak kelas, Pak. Setahun 3 kali. Tak lulus si tahun ke. SD ngi sini kabeh ujian. Nah ujian ini untuk angkat derajat. Untuk angkat derajat. Becek terus ke kelas tak kelem ujian. Apa boleh ujian? Ujian mana ujian kena oleh nyuntuh.
Mesti orang mula ujian oleh nyuntu nih kan, oleh ngerepek, oleh bocoran, pasti ongke. Kecuali ujian kuburan dia, lek beri bocoran kada, keng banyak orang tak ongke, banyak orang tak selamat. Lek beri bocoran pun, idza ja'akal malakani. Dari mana yang ano? Talakena motin doa. Idza ja'akal malakani, mun datang malaikat dua ke beun. Pas atanya dah beun, man rabbuka? Jawab, Allahu rabbi. Wa man nabiyuka? Jawab, Nabi Muhammad tang nabi. Lek beri bocoran kan ni. Masa lek beri bocoran kita selamat tah. Kanak sekolah lek beri bocoran, hari beda pasal lah ya. Dan kadang guru tak bisa jawab pun pesene ke murid. Masa pak guru? Wah pertanyaan ujian yang kuburan beri tahu ria. Boncek repot tak karo tulis sekone tau le beri jarak semeter tako alerek. Menengah lambe kia sekolah madrasah. Kancaku lho salah lah akal tak apa tengeneng. Tatwa sekolah. Keng terong gua kelas roh bareng kula tok. Kula ya ada eneng. Kancaku lho beri budian persis. Engkau tak tahu engkau lah, apa jangan beun engkau, tahu di materi apa jangan beun lah kalau yo, kau tak kau dek bapak engkau mau tahu engkau, ya gampang apa jangan deki, pohon berkesempatan di insyaallah menenja yang deki engkau deki saya capok bi Pak Guru terang engkau setahu engkau, jo lah apa jangan kau deki lang kau deki, pokok nak beri kode ke beun, iyalah, pun Pak Guru tak toleh, jadi ujian gula ni saya kalah. Ujian gula saya kalah, tetapi ujian abang tibi tak ya saya kosong bagi ke gula. Ayah temu bi Pak Guru ni kan, tentu temu keng Pak Guru atau lehu tak kalah bi sokona. Ajulah, kita ajulah, kau tetapi kosong dari ngetek kah? Kita ajulah. Tetapi kita pe kosong dari takon ke guru, takut tak ongke. Ane ke ujian, lah guru mulai berdiri remah, mosok. Wah ujian yang kuburan malaikat seatannya tak tanggung lek beri bocoran be kiai ko. Pak Modine boleh bon ya Pak Guru letak pelak sekali ben je. Atanya teh beri tahu. Kan dasar gelu jadi le ujian la beri bocoran bonan. Bele ingkang tak sakapin orang ni bisa. Ya. Baik. Jadi kanjeng Nabi ini kampung luar biasa sempurna. Minta raksa dari adab kubur kanjeng. Berarti adab kubur beda pak. Nikmat kubur beda, adab kubur juga beda. Orang mun bagus amalah, masuk ke kuburan, suruh tedung enggak tedung ke mantananya. Tapi mun orang si coba kelak masuk ke kuburan, kepek di tanah kuburan, bahkan etek dentek benalam kubur. Alam mun kubur ni ya pancet. Semeter masuk 2 meter ya siapa be mau naik kali tetap semeter masuk 2 meter jangan bisa jembur mak pancet alam kubur seberapa lebar sejauh mata memandang sampai dok timur nih ke berapa kilo sampai memandang mun ke perapatan ki ngetelak lapangan dari embong nih ki orang sompur sampai ngetelak sini rombama sampai ngetelak ya jadi lah lebar alam kubur alam benih kubur mun kubur pancet beri dinding ada je pancet tak bisa berubah bisa jadi raudhatun min riyadil jinan bisa jadi hufratun min hufarin niran bisa jadi kebunan swarga bisa jadi jugelangan neraka nek saya pentah bi Kanjeng Nabi apa boleh saya pentah wa'udzu lan nyun reksa kula bika ing panjenengan min fitnatil masihi ad-dajjali min fitnatil masihi ad-dajjali saking fitnai wong kang akeh ngambai bumi yakni napa ngambai bumi ini keajolan ya atas bumi sera dajjal min fitnatil masihid dajjali saking fitnai wong kang akeh ngambai garis miring kang akeh melakuni ing dukure bumi ya kejaba Mekah Madinah nah dajjal ke kuwaku pocak borok pocak timur nek elebeti kabeh tak abid dajjal ning 40 are Pak tapi fitnah bisa maancor iman orang ning zaman 40 are. Orang banyak kafir, orang banyak murtad gara-gara dajjal. Dajjal ni kan di swarga, dajjal ni kan di neraka. Bisa mau di bapak saya mati.
Tapi benih bapak, setan sik pak roba bapak tining Gusti Allah. Karena nguji iman orang di akhir zaman. Mangkan jangan rengkona, bak coba orang monoto dina kiamat. Arapa coba nang dina kiamat je raja sar. Dajjal tak kung nangkung. Oh bah, karo sita daun titip sela keramat. Daun titip sela rame Probolinggo sabon. Orang profesor, doktor jelet percaya, orang sandi ilmu percaya. Kita dajjal deh pak. Anak buahnya karo deh. Betul jadi emas. Lemari buka, jadi PC kapi. Bisa apa masih kula kita tergeliur. Tergiur siapa saja jelingo sera. Lopa pun akal sehat nih kalau lopa. Urbaur orang banyak tanggungan, otang banyak. Bini ngampul. Minta mole. Ya, PC tak nunggu PC. Jauh jandeng pinggir embong ruah lako rang lako tak ngening jemo rang bine cerewet tokolan kerep jajal tak TBC bo apapun semono tun orang di sabuda bunga acem punya areng cutu lo ke bunga acem mulai dari bunga acem tadi ke cempleng ya centar kaca melolo. Entar di sembah muhajir, buyut banjir, punya ada yang cutu. Dah rumah, oleh lamat kok. Lamat apa celore? Aro celore noreng ruah. Ngaku tukang pandi bikin ko mbah muhajir bene. Nomor selok lamat, beselo noreng keker, bingung rasanya nyari. Bebeli. Apa nih lamat di merah terima jadi noreng jadi ngaku lamat bikin ko. Hah? Kita bingung pak, apa boleh dajjal? Aina abu kema bapan ben? Itu tua kiri. Baca ke? Saya rasa tak percaya. Seran orang mele suara kena dajjal, berarti mele neraka Gusti Allah. Sapan orang sen mele neraka dajjal tak percaya dek suara kena dajjal. Tino angung ko pelebu kena neraka dajjal, berarti masuk suara kena Allah Subhanahu wa taala atau balik. Neng 40 hari kecuali Mekah Madinah saya tak masuk dajjal. Orang kayak nek biasa boleh pas tegur aja pas menten biasa sebisa makala dajjal kan Nabi Isa aku waduh raja nih ka fitnah nih ka mangkan kanjeng Nabi nyon raksa wa'udzubika min fitnatil masihid dajjal mun kadung ngamuk sebine mun kadung ngamuk selake ulog dajjal mau halakan dajjal hah lakin yolok dajjal dah mababan jong tahu bapak dajjal je apa boleh saya pengen tabi kanjeng Nabi wa'udzubika lan nyun reksa kula bika ing panjenengan min fitnatil mahya saking fitnai urip wa fitnatil mamati lan fitnai mati odi adalah fitnah mate fitnah urbaur orang mun parak mat ya fitnahnya lebih raja setannya kedeteng aku iman dicek sampai mati ngebe Islam ngebe iman naudzubillah mun sampean tak bisa ngedepi odik nikah padahal odik nikah pun ujian odik lah ujian pak tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah Ta'ala yang menciptakan hidup dan menciptakan mati alladzi khalaqal mauta wal hayata Allah Ta'ala menciptakan mati menciptakan hidup odi mate odi ciptana Gusti Allah apa tujuannya liyabluwakum coba bi Gusti Allah berarti odi ujian dari pangeran cek mainan odi ini ujian dari Gusti Allah sesoki ujian asyokor apa nje sesehat ujian kebaik taat apa nje sake ujian sabar apa nje melarat miskin ujian ngecok apa nje ada sih tak ujian genteng radin ujian leter apa nje celoper apa nje coba apa boleh ujian sahara aja ada sih tak ujian dengan atas dunia nih sobung sampai mau tak kelem ujian mati boy audit le ujian mati ujian kia artinya namun sampean berharap tak nemu ujian yang dunia kemudian solusi mati
Sekira mun materi tak ada ujian, beda ujian lebih berat boleh, beda pertanyaan mungkar nakir, beda seksa kubur, beda macam-macam boleh. Bila apa sah? Ya aku swarga Pak, ada lah ujian je lah. Sobung pun dengan akhirat. La aisha illa aishul akhirah. Ada odik senyaman kecuali odik nyaman dengan alam akhirat. Swarga. Kita motok sepetok lah. Mon setire panggung sandiwara janore. Sesoki pun bisa di matandi, setandi bisa ki masoki. Seratin bisa bak mencoba, secoba bisa tin meratin tentang megenteng. Sandiwara kapi. Seputu bisa lema alem bisa. Sandiwara kapi itunya nih. Panggung sandiwaranya mana? Bila temu nongku, waku temu tok sepetok ada sandiwara aku nang akhirat je. Kemasih banyak amal ibadah, kemasih banyak ngaji, kemasih banyak maca Al-Qur'an, kemasih banyak salawat, kemasih banyak atikir aku temu na. Masih sana aku megre semua, tak mesti ki. Tak mesti ki. Ada saya tahu. Mon makin sampean oneng ke kula ki oneng bagus sama lolo. Kula ke sampean ya oneng bagus sama lolo. Lebih dari mereka sampai tahun yang dek kecubaan kau lah. Nah, aku dengan akhirat ada saya tahu poin bi Gusti Allah. Jadi odik ni kawan ujian. Mula tak kuat ujian, ngocak. Hidup macam apa ini? Lu sompek ya. Pesetan aku peset. Angsuran, baca dengan angsur. Ake pektok. Ake cetok. Maka cet, wis, tak sanggup kau mandir. Hidup macam apa ini? Bada video orangnya tak kelampian, orangnya kurus saja korang akan, tak tahu le, syuting dari bengkir. Hidup macam apa ini kau? Tak kuat, wis, ngedepi audit je tak kuat Pak. Akhirnya tak kuat, ujian tak kuat. Akhirnya ngenom baygon apa nyaman. Abu nudiri ngaku mon mati ngaku nyaman, aku tak biar kayak ini. Hah? Wis. Odi ruwet. Mate bilang aku mon mati tak ruwet. Biar ben. Bene yo sarbi malaikat. Ngena tedung bene ya engke bula. Ket gini ko jala bola. Cek ket malaikat jimone sabak ke gunung ancor gunung. Dia remah sampai apa guk melanggu. Wala wes. Mate bila. Ruwet. Tak iso. Wah kecetok. Tak iso. Akhirnya nyeri setrum. Tak mate. Masya Allah. Okay. Maka diri ujian gila tepi baiklah. Dia remah macam baca ujian. Mentera lulus ya. Ada setak ujian atas tunya remah siapa? Para wali, semakin teki derajat semakin teki ujian. Nyongok kelas ujian kelas 4 tak pada ujian kelas 6 nyaman tu kiai nyaman yai jangan keborok kota mau kecet boleh nyaman ya je tak lah aku nak datang malam yud kerap pun ya kerap nyaman tu tiku ini baik kocak nyaman tu kiai aku tak montuk 12 tahun di bandai karo jongo nyaman kana seret amplop ngalah ada yang netok nyoban dadi engko kok dadi ben mun tak we ben dadi dire sawang sinawang jandring jeba bade sing ngocak nyaman dadi Cirebon mulu kocak hari Minggu sini kene bingung sampai ngocak dumek medek hari Minggu jan Cirebon soalnya sama Cirebon dek kolire tak ada cek kengen dari Sabtu moro le Senin pole tak apa-apa kok mejer kok cek mejer tokang kok tak ada sik bejerakin bingung masih jerekeun bareng tak maju lah koli mesti mejer bingung cek ada hari Minggu nyaman ta ya bingung ki nyam ngeronyam jangan sampai ki sawang sinawang nyaman mon ambil andi bine dua le jejel kene kok tak berjaje nggih terus tahu nggih mau tak kaltok gigi gini ben mau tak donggang kemarin sawang sinawang Pak engki can orang mau nandi bine lempo nyaman ngele jejel mau tak tepeke kene kok can orang sing nyaman belum tentu nyaman iku aku ning akhirat nyaman nongku setira ada sawang sinawang kok
Nyaman tadi pejabat, ngejajal nge nyalon kaki mau tadi. Leman nyaman, tadi orang yang biasa, tadi ruwet. Allah, ruwet karena betibi. Ya, letak koper apa sekali. Jadi kebiruwet, ya ruwet dongku. Le jajal le ngakan tedung ya le. Pon apa saya pikir? Kipas le petek, obat nyamuk le somet apa saya pikir? Ada Can Mahmud ya. Almarhumun ngocak. Mata anak Mahmud. Anu apa itu? Pak sombong. Kipas le petek kok. Sebini maksudnya. Kipas sebini le bener le petek kok. Obat nyamuk le somet apa mek buat ruwet kok. Hanya sesimpel nek odik nih sanggun Pak. Simpel sarodi, apa karo ditol nikmat. Karo amen junan le seneng lah gele. Enggak kana kene nih. Main ban iki lunduri le seneng karo ditok nya de seneng. Ki semeruwet de. Kepek-peker aja lho, terori ya. Oke. Nyaman mon di bini kota jia ta ya. Ngaku tak larang bedek begini kok. Gua melanggu abini. Abang aku tak minta sawing gula winget to. Ila ji beden aja letina masih sama bungambung sakone. Lemberi Abu Tomang ngerina ngetirap ki ya. Masyaallah. Dadi odi fitnah puna. Banyak yang tak kuat ngedipi odi ini bisa sombong bi sokin. Ya. Allahumma ta Gusti Allah ini saat temene kula a'udzu bika nyun reksa panjenengan. Monoreng lebih bingung nih ketuwuna kadang tak seneka Pak. Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Wah. Lebih bingung kamu. Ya Allah. Sampean nek kebule kula pangeran sampean bingung aja. Sanggup ngocah ana anta rabbuk, ana anta rabbi wa ana abduk. Ya Allah panjenengan pangeran kula kebule na panjenengan balik. Ana rabbuk wa anta abdi. Kula na karpa kula ni kebulan panjenengan pangeran kula jarang lebih bingung. Jadi mun dareng bingung jadi ini ada hukum aja. Nyonrak sediri napa dari ma'thami minal ma'thami saking dosa wal maghrami lan saking napa niku utang. Ad-dain maksudnya utang. Jadi Kanjeng Nabi tak seneng utang, Pak. Ya Allah kalau nyonrak dari ajunan dari ngelakonin dosa. Padahal Kanjeng Nabi tak mungkin ngelakonin dosa. Wal maghrami ban dari otang kula nyon raksa dari otang baca nang seneng otang ini kecacat agama sampean ad-dainu syainuddini otang dia bisa mencacat ke agama artinya agama ini tak sempurna menurut yang seneng otang ini ngaki ngiding wah ngocak ocan umriah montan di otang aja tak odik mosok odik di otang andi bese kemu nemu otangan kacek regana mun ekes berapa 15 juta mun otangan 17,5 otangan bela apa sih gampang temu budi Kanjeng Nabi nyon raksa dari otang cek nang seneng otang mun sampean tak otang tak ngakan mun tak otang tak kelar mele obat otang wa mun kira sampean tak seneng napa mun ki cogo bala tak sanat siya datang tautang aba gula reng sepo gula bener reng soki Pak king tak mana otang cukup nih sampai gula keliling saya dan aba nih kepola yo tangin pernah yo tangin ke bola tang ke cakan jana siapa sih teman yo tangin biaba sobung tak pernah otang reng sepo nih kan bebas reng otang nih merdeka mun sepeda na PCX oleh notang Allah masih panas saja jaketan. Panas saja jaketan. Panas dalam aja. Motor AC celep, tak mendeng. Pakun panas, yang panas tabengen juga. Makanya seneng otang, saya nggak hati-hati. Boleh mati sampai nyangkole otang. Masih ya oleh ben tahun, ya oleh napa benar Mun parlo jak Kanjeng Nabi tak gelem nyolati orang sing mati di otang kok.
Kenapa? Karena mau Kanjeng Nabi nyolatin, nah dua pasti terima. Sedangkan orang yang mati dalam keadaan di otang, ini tak bisa orang. Maghlulun fi gobrihi, maghlulun bidainihi. Napa? Kecek kelebihan otang dalam kubur. Faqala mongko dawuh lahu maring Kanjeng Nabi sapa qailun wong kang sapa qala mongko ngucap lahu maring Kanjeng Nabi sapa qailun wong kang ngucap. Ma iku napa saruma utawi ake-ake barang tasta'idzu kang nyuwun karaksa panjenengan minal maghrami saking utang. Ma akma niku napa ma utawi napa aktsaruma utawi ake-ake napa niku aktsara ma utawi napa iku aktsaruma ake-ake barang tasta'idzu. Oh, bener ma utawi gawok kula aktsara ma ing ngakeh-ngakehaken barang. Ma utawi gawok kula ma aktsara utawi gawok kula ing akeh-akeh barang tasta'idzu kang nyuwun reksa panjenengan minal maghrami saking utang. Duh Gusti, panjenengan mak sekut nyuwun raksa dari otang nih kakatina apa cek gawon kaula. Mosok panjenengan di otang ta ya Rasulullah. Faqala mongko jawab sapa Kanjeng Nabi, innar rajula sak temene wong lanang iku idza gharima ari kalian utang sapa rajul haddatsa mongko omong-omongan sapa rajul fakadzaba mongko goro sapa rajul wa adalan janji sapa rajul fa akhlafa mongko nulayani janji sapa rajul. Arapang kok pas minta raksa dari otang karena reng otang re dua bendena nomor situng apa mun omong carpak mun ajen cilopot engko takok jadi ya bener takok otang keng rata-rata orang otang re dua juru siapa carpak tuh las mamelas lagi menjadi tuh tabi kur bi sapa cek sepen sih kok kelakuan kok tak sekali kok carpak padahal aben tak sepe ting hasil oleh WC otangan carpak lopot janjin bilenya orang ya tanggal 10 HP mate EWA tak centang situng telepon di luar jangkauan amonnya HP aja mau telepon kan lah mate nomor yang anda tuju sedang banyak utangnya gua dan operator. Silakan hubungi kembali di lain kesempatan. Orang ngeburu. Ketemu neng jalan beda orang macam tanggal 10 ya ada terlebat. Ya keseporan kok HP kesengsal. Lecar pak boleh. Padahal tak kesengsal. Tanggal 20. Terus nyaur bi penanggalan. Tanggal 20, 30, tanggal 30, tanggal segeme, tanggal 17. Nyaur bi penanggalan. Fa idza akhlafa, fa idza wa'ada fa akhlafa. Orang autang re dua rilah nyak benyan kok takok riang kok can Kanjeng Nabi. Bini takok ka autang. King ria gara-gara dua ri nyak benyan orang carpak benolayani dari janji. Berhati. Nyak benyan mangkan Kanjeng Nabi minta raksa. Ana apa jenengan mak minta raksa dari otang tok ya Rasulullah. Bener otang saya takok. Pol mun orang autang re apa? Mun omong haddatsa fakadzaba wa wa'ada fa akhlafa. Mengko tako dari jiria. Pun kare situng kare mare ngale bebe. Kare situng hadis. An Abi Bakar As-Siddiq saking Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu annahu saat temene Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq iku qala dawuh sapa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dawuh li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Alim kula aturi mulang panjenengan ni ing kula doaan ing doa a'udhu kang donga sapa kula bihi kelawan doa fi salat ing dalam salat kula. Alimni kula aturi mulang panjenengan ni ing kula doaan ing doa ad'u kang donga kula bihi kelawan doa fi salat ing dalam salat kula. Dadi sahabat Abu Bakar ini kan langsung bulang langsung bi Kanjeng Nabi, masyaallah. Guru nang Kanjeng Nabi murid sahabat Abu Bakar lah wis. Masyaallah. Mangkana sahabat Abu Bakar kenapa? Lawuzina imanu Abu Bakar bi imani apa dapun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hadits wa kama qala umpamana iman sahabat Abu Bakar As-Siddiq nika tembang bi iman orang Islam pocak beureup pocak timur la rajaha iman Abu Bakar As-Siddiq maka iman sahabat Abu Bakar As-Siddiq lebih berat tinimbang iman orang sak alam dunya nih
Oh, luar biasa karena langsung napa? Karena langsung atemu bi Kanjeng Nabi, bulang langsung bi Gusti Kanjeng Nabi. Nyoon ya Rasulullah, bulang ten kaula situng doa sekira kaula baca doa ini ke dalam salat kula. Qala mongkon jawab sapa Kanjeng Nabi, kul ngucap sapa sira sahabat Abu Bakar, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ini kedua ki baca dalam salat dalam sujud maksudnya karena nika babu tasbih wa doa fi sujud. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira tu Gusti sak temene kula zalamtu ngani ngoyo kula nafsi ngawak kula zulman kelawan ngani ngoyo katsiron kang kathah wala yaghfirun ora saged nyepuro adzunuba ing pira-pira dosa illa anta kecuali panjenengan sapa illa anta kejaba panjenengan faufir kula turi nyepuro panjenengan limaring kula maghfiratan kelawan pangapura min indika saking ngersa panjenengan warhamni warham lan kula lan mugi-mugi ngerahmati panjenengan ni ing kula innaka sak temene panjenengan anta yo panjenengan iku al-ghafuru zat kang akeh nyepurani ar-rahimu tur kang zat kang akeh kasih sayangi. Nah nikah ki kak masih apalagi di sampean pun nikah mun mun bacaan nikah ampun banyak nikah. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr wa a'udzubika min fitnatil masiihid dajjal wa a'udzubika min fitnatil mahya wa fitnatil mamat. Allahumma inni a'udzubika minal ma'tham wal maghram. Nika doa dalam salat. Nika doa kapi nika baca dalam sujud. Ya, nika fadilatis sujud ban doa-doa bacaan-bacaan Kanjeng Nabi dalam sujud. Muga-muga titik ilmu manfaat. Amin Allahumma amin. Ki mun aroma saka kebenyaan tuh ya mun ngapalakin kapi kada repot. Jika masih gampang ya apalagi bah baca lah praktek dalam sholat nih kebaca nih malah takjak sekecil ongku sujud nih kan malah semua tanah malah semua antep ya karena sujud nih kan adalah posisi sepaling semak ketika orang gelak sujud dekat Allah Subhanahu wa taala. Baik. Babu dzikir ba'da shalah wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdala salatin وعلى آله وصحبه وسلم لما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صلِّ سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك كلما ذكرك غافلون اللهم صل أفضل صلاة وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع للكتر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أذكياء علما نهضى بالخير ونوفى كل شر ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واغض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا المنون واغفر واستر وأنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق
بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء مصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن برضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن فحسبنا الله ونعم الوكيل علي العظيم صلى الله عليه سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين ثم إلى أرواح أهل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وأصحاب رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح كافة الأولياء والشهداء والصالحين والعلماء المحدثين والمفسرين أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض المغاربها وبرها خصوصا المهاجرين أحمد بن عيسى وبن عبيد الله وسيدنا علي بن علي خلع قزم والفقه مقدم جميع ساداتنا لي بعلي فخر الوجوه وبكر بن سالم وكعب بن سالم ثم إلى روح المؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري الإمام القسطلاني ثم إلى روح كتب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وشعالي بن عبد البارس ثم كتب البير الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخيه طاهر ثم إلى روح مقدم ثاني عبد الرحمن السقا وأولاده عمر مهضر وإخوانه والنبي عبد القادر من جدة الحمد لله محمد بن علي بن عباس الملك وأخي عباس الملكي ثم الحبيب علي كويتان والحبيب محمد الحداد والحبيب أبو بكر قرسي وأبي شيبة بوتي والحبيب عبد الله الحداد بانيل والحبيب جعفر بن شيخان السقا والحبيب هادي بن شبكر بن سالم والحبيب علي بن سقا والسقا والحبيب عبد القادر بن سقا والحبيب عبد الله بن عبد القادر وحبيب الفقيه والحبيب صمص حامد تنقل والحبيب بن هادي الحامد والحبيب هادي بن عبد الله الهدار وحبيب محمد الهدار ثم إلى روحه هدي جاسم نور السالم وزوجته وكجي هاشم رافي وزوجته ثم إلى أروي صاحب الحال الحبيب شيخ بن عبد الرحمن السقا وأصول وفوره ثم إلى روحي الجد عبد الله وزوجتي الجد برهان وزوجتي الوالد منير علي وزوجتي الوالد أحمد خليل عبد الله إخواني أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين أن الله يعلي درجات في الجنة ويميد علينا من بركات وأسرار وأنوار وعلوم ونفحات في الدين والدنيا والآخرة وأن الله غشيم بالرحمة والمغفر اسم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية أن الله يغفر ذنوبنا يستر عيوبنا ويشفي مرضنا ويقضي حاجة وحاجة المسلمين أجمعين وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم محبة الصالحين واكتبنا في ديوانهم وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم رزقا حلالا طيبا مباركا حسيا ومعلما ظاهرا وباطنا وأن الله سبحانه يجعلنا علوما علوما نافعة وقلوبا خاشعة وذن واعية وعام تقبله وعلى من أسلافنا صالح مثل الجلسة نوينا وعلى ما طلبوا طلبناه وعلى ما قصدوا قصدنا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم توب علينا إنك أنت التواب الرحيم ارحمنا يا أرحم الراحمين واغفر لنا يا خير الغافرين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين صلى الله عليه وسلم محمد الحمد لله.